2023 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a cehˇ daꞈ ve pon kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawn lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 52. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 52. Yeˍsuˆ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawn htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, caˇ liˇ dawˬ liˇ. Kaˇlaˇ hpu chaw ceuˬ lehˬ, awˬ maˉ ca peuˬ k'o, iˉ shiˍ hawˆ shiˍ laiˉ ceuˬ leh, wine iˉ shiˍ g'uiˬ k'awꞈ gu teh leh teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Hpui lawˇ tcuhˉ htaˇ, chaw 10 g'aˇ k'o, awˬ chiˇ g'uiˬ hkehˇ kaꞈ 10 hkehˇ g'a keu teh ve yoˬ. Awˬ nu ve awˬ chiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ caˇ htaˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tuꞈ keu taˍ ve luˉ k'u htaꞈ maˇ g'a yehˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, hehˆ paˍ chaw ceuˬ k'o, awˬ chiˇ g'uiˬ hkehˇ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ tiˉ cuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ caˇ chehˇ htaˇ, awˬ chiˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nyiˉ dawˬ. Awˬ maˉ ca peuˬ htaˇ hehꞈ, awˬ chiˇ g'uiˬ htaꞈ a shu yawˇ ve caˇ hkehˇ dawˬ hkehˇ hk'aw lo nyiˉ keu leh g'a dawˬ ve yoˬ. Awˬ chiˇ g'uiˬ nyiˉ htaˇ nawˬ ve luˉ k'u maˇ g'a yehˇ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ ve a naˍ nawˬ ve ciˉ g'uiˬ shu htaꞈ pehˬ lehˉ piˇ ve ceˇ. အာဟာရပညာရှင် teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ shiˉ ve iˍ jaˇ ve ngaˇ shaˍ nyiˇ poˍ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˇ shaˍ lehˬ uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ jaˇ ve, ga piˇ jaˇ ve caˇ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ teˇ nyi teˇ nyi ngaˇ shaˍ caˇ caˇ leh uiˍ la ve yoˬ. Hk'e kaꞈ liꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ cheuˬ. Eˬ, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ naˍ paˉ keu caˍ piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ leh naˍ paˉ keu caˍ piˇ chehˇ ve k'o, awˬ tawꞈ ma keu caˍ piˇ chehˇ ve ceˇ tehꞈ, ngaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'aw k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ htaˇ hk'e le, a sho-eˬ htaˇ hk'e le, mvuhꞈ naˆ tsuhˇ myehˆ taˆ seˇ pawnˉ taˆ seˇ maˇ keu maˇ yehˇ taˍ ve caˬ shiˍ caˬ hk'a htaꞈ k'awꞈ caˇ tuˬ အာဟာရပညာရှင် teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. မဟာ မွေးမြူရေး ကျန်းမာရေး ဝန်ကြီးဌာန htawˇ အာဟာရ shehˆ ceuˬ htaꞈ မျှမျှတတ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. အာဟာရအုပ်စု shehˆ ceuˬ awˬ lawn maˇ shiˍ k'o, shiˍ paˍ puiˉ paˍ htaꞈ na nyi leh hk'a dehꞈ caˇ k'ai dawˬ k'ai sheˍ. Nawˬ leh Iˉ kaˆ kaꞈ loˍ ve hk'e maˇ dawˬ. Aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ leh naˍ paˉ maˇ maˇ caˇ ve awˬ chiˇ g'uiˬ teˇ hkehˇ hk'aw lo tiˉ teˇ geh tuˬ keu chehˇ ve. Awˬ to leh uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ yaꞈ ve naˆ tsuhˇ leh bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'awˆ caˇ g'awˆ lehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te chehˇ sheˍ ve law k'o, nawˬ ve caˇ liˇ dawˬ liˇ leh nawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ sheˍ. Peˬ pa tuˬ loˍ jaˇ sheˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ, veuꞈ liˇ k'aˇ liˇ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo cawˬ ve meuˇ ceˇ tuˬ venˇ pa liˇ hk'a awˬ hk'aw lo 2023 hk'awꞈ Laˇ huˍ yeˬ ceˇ mvuh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve tehꞈ, January ha pa 28 nyi, oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, nyi hui Laˇ huˍ a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ awˬ shuhˉ naˆ tawˆ e leh ve veuꞈ leh laˬ sheˍ tehꞈ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ shaˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui veuꞈ ve k'aˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh le, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo shu geh teˇ geh ngaˬ hui paˍ wenˬ leh g'a te ve chi lehˬ, ngaˬ hui chaw ceuˬ ve mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chehˇ liˇ cawˬ liˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ gawˬ heuˆ leh shiˉ yoˬ sheˇ hkanˇ lo g'a k'ai chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaˇ g'a sho k'ai ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la k'o, shu kawˇ laˇ ve tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, nawˬ ve zuhꞈ bawehˇ myehˇ naˬ cehˇ maˇ cawˬ. Sho hpu ma awˬ hawˉ lo nawˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'o, nawˬ ve yaˇ haw leh aˉ boˆ hteˆ baˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ htiˇ paˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, sho hpu ma lo te leh yaꞈ la ve awˬ gawˬ nawˬ ve yaˇ hk'aw lo geh leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a naˬ g'a gawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shaꞈ g'a sho k'ai ve le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui ve chehˇ liˇ cawˬ liˇ teˇ ceuˬ hk'e te leh, shu mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ zuhꞈ mehˍ jaˇ htaˇ le, duiˇ duiˇ ehˍ naꞈ uˉ te ve, shu mvuhˇ shawˉ zuhꞈ mehˍ jaˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ zuhˉ lehˬ hpaw leh, zuhˉ liˇ zaˍ liˇ te ve, chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ jaw ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve chehˇ liˇ cawˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ htaiˍ yuˬ mvuh tuˬ loˍ chehˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ, k'ai ve laˬ ve, k'ai liˇ laˬ liˇ. Yaꞈ nyi kaˇ g'a paˍ maˇ ve le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ ve pa taw, shu geh jaw daꞈ htaˇ le, shu k'oˆ ve htaꞈ, shu hk'aiˉ ve htaꞈ le, g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ ve awˬ hk'oˆ le, Shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui le chehˇ kuiˬ maˇ piˇ leh, a shu yawˇ g'aꞈ toˇ gaˇ kuiˬ tiˉ g'aꞈ chehˇ ve pa taw le, kaˇ g'aꞈ paˍ maˇ oˬ ve chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui shaiˍ kehˬ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve pa taw leh, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkui hteh laꞈ hteh g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Shiˉ yoˬ lo g'a taˆ e ve yoˬ. Hpu peuˬ maˇ jaˇ, jeˬ kaꞈ cha maˇ jaˇ le. Nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve pa taw, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ teˇ hk'euˇ kaꞈ oˉ k'oˍ g'a naˬ chehˇ ve. Chi lehˬ ngaˬ hui ve k'ai liˇ laˬ liˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ tawˇ hoˆ hkawˇ, nawˬ ve caˇ liˇ dawˬ liˇ shu law yawˇ law shuˍ piˇ, shu cawˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ henˇ yuˬ sheˍ le. Nawˬ ve veuꞈ liˇ k'aˉ liˇ taˇ pehˇ k'ai tcuh, taˇ yawˇ tcuh haꞈ shaˆ. Nawˬ ve chehˇ liˇ cawˬ liˇ leh leh hpehꞈ piˇ, awˬ gawˬ taˇ heuˆ tcuh. Shu htaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ tcuh. Nawˬ k'ai ve laˬ ve shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. A menˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Bon shinˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, 2023 hk'awꞈ ngaˬ hui g'a g'aꞈ mi peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ ma k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'e, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.